Gunnas tagad a chuirde ONP ó Murchu an seo le Leabhar-mheas agus an Leabhar a bheas go miniu ná Eachtra Oileán na Rún le Broin ó Broin ar an ailsiú ag Leabhar-brac. Agus is leabhar é seo atá dírithe ó dhéagóirí is stoilm. Agus an cinál leabhar tá gceist is stoilm gur méidir gur luigh dearach ó scoiligh ar 6 iad bláithne atá agus tá sé sin fearr go leor mar chumpráid agus is stoilm go roinnt de bhuana leabhar ina bláithne ag an leabhar seo agus sin gur léime hain os chun céad nó cúpla céad leabhar le ina bláithne agus mé óg. Tá roinnt ina bhuana ó leabhar ina bláithne ag an leabhar seo agus tá roinnt den ilígí sin beidir aige ach is mó de bhuana atá. So tá an leabhar féin cad éin scéal leis. Tá an drám óg seo taana dismathirí ar stréáit aigen agus fágtar an bhistéir sin ar folúin agus an sin páistí na berta sin tain siad ar sire nó tain siad le fannacht le nghailta le uncle agus antín le ostáilm ar seandálathe iad agus tá gadíocht atáirliú ar na láithreacha seandálaíochta rud atá an spéisiúil agus tá castar le duine spéisiúil san airfort agus cinál fágan an túd ar na mistéirí seo gan réiteach ar tamní rud a hainns go mórlam agus tá an scéal an sásúil. Hain sé go mórlam. Tá sé dírithe ar dhéagóirí agus beidir déagóirí óga beidir goil an perspectíocht sa leabhar ábhríonn séantach sin is tócha mar a bhíonn sé i gás roinnt watan na leabhar sin. Rud amháin dearing bhain me hain an soltas na leabhar seo is brealam mistéirí, is brealam seandálaíocht tá an plota an sásúil tagann sé le chéile agus slásta an scríóirt go deas. Tá sé annach airid bhullingen go mór an leabhar seo éanana tá géirí sais fille ar an léthireacht agus is fearr go mór an leabhar seo ná a lán na thuairscéalta de eolamóirí fásta. So tá roinnt leabhar ar nós sin an dún warú ar an dart agus nís an conas go molach aondaine do chuine fásta le plé leis tá cuid don flotta lebedeach. Ach an leabhar seo cé go bhfuil sé sa dain séanta seo atá dírithe ar dhéagóirí tá an plota anna sásúil. Agus cad a thuirlíonn ann tá na mistéirí sin chumá sin rud eile tá tús lár agus deire an réitítar na faibanna cuinítar muid sais chunítar mid sa dorchadas tá tanasán agus ní deirtalín cadtá an tóirú agus is brala mé sin agus cinál ín cuinítar siar an scéil agus scuiltarí beagán ar bheagán ag an deire agus airíonn thar cían le sin agus tá cinál roinnt mistéirí a bhainns leis an tandálaíocht agus le focail agus le lehéad agus dentar sin go hanas nasta agus tá sin fearr hasúil mar léthóir cinálín tugann tú faoi deire cadtha an tacht beagánín sulla digan na carachtar éis sin agus tá tú anonymous é sin hiisi. Tá lehéid sin anna hasúil ar fad. Tá madra an atá ile asach agus ile láithreach. Luatar an áit gur asma hain gleann cuileann hús na sléifte, beidir gur sais cléan tagart nó lethagart do achtar a háir leis an mineral beidir nó peintíochtaí isciúbach as ras hausan ar mar sin. Ach tá an leabhar anna bha. Beidir go an tanga ábhríonn siimplí don léthar fásta ní éadfáid é cháin ar mán sin. Ach rístel cé dó bhling leabhar seo. Léthirí atá tosú mach ar léamh na gaige nó fille ar léamh na gaige. Bhína óga chuirm gompra é freisin tá roinnfáil le den na leabhar sin faoi réigs Carlo le Carlosandar a léamh gom le tamil agus taíonn siad sin go mórlam agus ís tá roinnt na buna tá an leabhar sin ige seo Eachtra Oileán na Rún. Ach na háiteine meann sé bárathú ná an plota tá sé chus nasta agus ferberthe, tá sé anna urberthe agus is léir freisin gnéarnach roinnfá taide don leabhar. Tá na síomh a léirítar sa leabhar fecinn dúiad os do chóramach agus an sinna gúlan leabhar tá nóta faoi scríomh an leabhar agus faoin na láithreacha luútar ann agus gur cinál uaireanta is láthair stairla agus uaireanta is meascán dáitin agsú agus hain sin go mórlam cinálín fáin tú léargus éigen ar chéard na scrín óireacht agus na conas plota a legan amach agus conas áit inchreite a chruthú mar a chruthigh Broin ó Broin an seo. Cad eile heasta go a luath faoin leabhar. Díreach raibh sé an tainmhach. Rud amháin
níl mé ilte fada litríocht an óg ach gur léas ealaín litríocht an uirmheas óg ach sílim goil an litríocht beidir go bhfuil fi I seo chas leis an leabhar. Tá litríocht na nóg tréis Ferbert cuidhór ó ré ina bleitin gan éras. Agus cé gohfuil cosúlacht ní rá gur bunan an leabhar seo agus gin an leabhar ina bleitin ach tá an cosúlachtaí an mar sin seans go mrathach daoine gohfuil cuid den insint ábhrín stálathe nó anáis dearcha atá nó is dearcha sais idéalathe nó beag an í muoineach de éireann atá. Cé go lútear roinnt rudaí sais faoin technolaí agus faoin lá. Tá sé lunathe lá aniuán ach fós hain dá manfamach dúrnán tagartí défá bheith cin an lunathe na caigidí nó na seacadí so dahadí beidir. Agus beidir gur líige é sin, so beidir nach gurach déagór óg an tim ach chur is éin sa leabhar. Ach mar sin féin, leabhar an deascríofa, an tainmhach. Agus tá cúpla cliste, nascan dentar beag an foreshadowing agus nastar cúpla le chéile agus sin tá taithí sin bhfuil cónaí an údar brian ó brin America áiteigh leachtar ollscoil atá nó olamh ollscoil in Nordaigin agus tá rointainna tagartí sin sa leabhar agus tá sin go ach heasta go an beidir níos móda sin eiscint an mar an léthóir gailge in éireann tá nómad den stuff éarnach agus an stuff fearrghailach a going bhráling beag an den taithí éagsúil achtrach a luúrach sin a bheith going ach beidir go bheiceid tam cínte actually go bheiceid eile héid sin sinna chéad leabhar eile sa trach mar Thomas mór le cúpla cean eile léamh agus credim go bhfuil leabhar eile sa trach tá tiile achtriíochta techt faoi dhéin na garachtar seo. So anna leabhar achtar Oileán na brian ó brin ar áilsiú. Ag leabhar braic bhuling go mór é do léthirí atá géirí scéal éadrom siimplí go leor le leabh. Sin é weimse ar leabhar bheas na seachtainna seo. Slán tamlína chuirde.